Fantasy. Il est un air pour qui je donnerais tout Rossini, tous Mozart et tout Weber. Un air très vieux, languissant et funèbre, qui pour moi seul a des charmes secrets. Or, chaque fois que je viens à l'entendre, de 200 ans mon âme rajeunit. C'est sous Louis XIII, et je crois voir s'étendre un canto vert que le couchant jaunit. Puis un château de briques à coins de pierre, aux vitres teintes de rougeâtre couleur, ceint de grands parcs, avec une rivière baignant ses pieds, qui coule entre des fleurs. Puis une dame, à sa haute fenêtre, blonde aux yeux noirs en ses habits anciens, que dans une autre existence peut-être j'ai déjà vue, et dont je me souviens.